kruki. Na ulicy Odkrytej słyszałam krakacza. Unosił się i opadał nad nieżywym druchem. Nie wiem, czy go pożerał, czy nad nim rozpaczał. Niemym krzykiem z tej ziemi o niebo zahaczał, tocząc kręgi nad ciałem, wżerając się w duszę, na ulicy Odkrytej martwego krakacza. Świat oddychał spokojnie. Nikt palców nie maczał, nikt czasu nie zatrzymał. Nie zawładnął ruchem, pożerał brata, by potem rozpaczać. Dziób uderzał o skrzydła, niczym topór kata, żeby zaklinać życie, wypędzić kostuchę. Na ulicy Odkrytej krakacz bił krakacza. Wiatr dotykał obojga i koła zataczał, pieścił pióra, wiał w oczy, które były suche. Nie wiem, czy się unosił, czy cicho rozpaczał. Czas wymarze z pamięci małego siłacza, wejdą nowe obrazy na wspomnienia głuche, niech nie pozwolą odkryć własnego krakacza, który będzie pożerał, by potem rozpaczać. Kokosy. W prawdziwym raju kobiety pochylają się nad herbatą, a litościwy nadzorca wsuwa do rozkołysanych na ich plecach koszy co jaśniejsze pędy. Kornak na grzbiecie słonia wybija piętami wspólny rytm. Pobrzękując łańcuchem, idą do wodopoju. Pachnie biedą, sokiem palmowym, ufnością i pogodzeniem. W prawdziwym raju machoniowy Adam zapodał mi drewniane jabłko. Nie do zgryzienia. Wyrazy. Są takie słowa, które wnoszą chłód, dreszcz, zawieje i ponoszą dumę z miłością. Ich istnienie głęboko w ziemię. Niewiele słyszysz, ale czujesz. Biegnąc do przodu, coś hamuje, coś głuche, tępe, niewidoczne, nad wyraz mocne. Gdy rozmasujesz drętwą duszę, każde z tych słów podstępnie wzruszy i drobnym kiełkiem się przebije, by wygryźć siłę. Są takie słowa, które dzielą myśli na czworo. Kto, dlaczego i po co wbija je do głów? Ach, szkoda słów.